איינער וואס שטייט אין גאליציע איז געווען עפעס א גרויסע גביר וואס האט געבארגט א סכום געלט א גרויסע סכום געלט פאר עפעס א ארעמאן נעבעך וואס האט נישט געהאט קיין געלט האט אים געבארגט געלט און דער ארעמאן האט נעבעך נישט געהאט צו באצאלן אין תורה שטייט אויף דעם לא תהיה לו כנושה אבער דער מלווה האט אראפגענומען דעם לוה ער איז געגאנגען כנושה אבער השם ישמרינו ער איז געווען האט אים האט אים געפאדערט און לוחץ געווען א לאו אין די תורה ער האט אים לוחץ געווען און נעבעך דער לוה דארף אפלאזן די שטאט און אנטלויפן אין א אנדערע שטאט. אנטלאפן אין א אנדערע שטאט, איז דער מלווה אים נאכגעלאפן אין א צווייטן שטאט, ער לויפט אים נאך אין צווייטן שטאט, איז ער אנטלאפן נעבעך אין א דריטן שטאט, אין א פערדן שטאט, און ער לויפט אים נאך איבעראל, ביז דער לוה איז אנגעלאפן קיין בעלז, ווען דער בעלזער רב זכרונו לברכה, לעצטער בעלזער רב זכרונו לברכה איז געווען דארט, און דער לוה איז דארטן, דער לוה איז געלאפן קיין בעלז, און דער מלווה איז אים נאכגעלאפן קיין בעלז. איז דער לוה אריינגעלאפן צו בעלזער רב און זיך צעוויינט, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך האב געבארגט געלט, איך האב נישט צו באצאלן, ער גייט מיר די יארן, איך ווייס נישט וואס צו טון. האט דער בעלזער רב זכרונו לברכה געשיקט אריבעררופן דעם מלווה. ער האט גערופן דעם מלווה און ער פרעגט אים, וואס ווילסטו פון אים? וואס מוטשעסטו אים? זאגט אים, רבי, דו ווייסט ער איז לוה רשע ולא ישלם, ער איז לוה רשע ולא ישלם, ער דארף מיין געלט. האט דער בעלזער רב זכרונו לברכה אים געזאגט, דו ווייסט, געלט וואס איז באשערט פאר א מענטשן פון הימל, איז אפילו אויב דער לוה האט אים נישט באצאלט, אויב ס'איז באשערט פאר אים פון ראש השנה, איז אפילו דער לוה האט נישט באצאלט, וועט דער אייבערשטער אים צושיקן פון די אנדערע זייט, ווייל ס'איז באשערט פאר אים פון ראש השנה. געלט וואס איז פאר דיר באשערט פון ראש השנה, איז אפילו דער לוה באצאלט נישט, עס מוז אנקומען פון דיר פון די אנדערע זייט, ווייל ס'איז דאך באשערט פאר דיר פון ראש השנה. האט ער אים געפרעגט דער מלווה, ער פרעגט דעם בעלזער רב, דער רב זאגט צו? זעסט דער אינגאטש האט נאך געוואלט א הבטחה אויך, דער רב זאגט צו? ער האט אים נישט געענטפערט, האט ער נאר איבערגעחזרט די זעלבע ווערטער, דו ווייסט, געלט וואס איז באשערט פאר אידן פון ראש השנה, איז אפילו אויב דער מלווה, דער לווה צאלט נישט, עט עס מוזן אנקומען פון א אנדערע זייט ווייל ס'איז דאך באשערט פון ראש השנה. האט דער מלווה געזאגט אויפן פלאץ, איז אויב אזוי הריני מוחל, איך בין אים מוחל אויף די הלוואה, איך לאז עס אפ. שוין, ער האט מוחל געווען די הלוואה, געגאנגען אפלאזן בעלז, ער איז דאך געקומען קיין בעלז נאר אים צו רודפ'ן, ער מוחל אויף די הלוואה. ער איז געגאנגען אפלאזן בעלז, ער איז געפארן גלייך צום באן סטאנציע, תחנת רכבת, און דארטן ביים באן סטאנציע האט ער געגעבן א קראץ א לאטא, און האט פארדינט א סכום פונקט לא פחות ולא יותר וואס איז געווען די סכום הלוואה, לא פחות ולא יותר, פונקט דעם סכום. ער שטייט בחוץ תעמוד. זיי רואיג, ער באצאלט נישט, וועט עס אנקומען, זיי רואיג, איך פיר די וועלט זאגט די אייבערשטער, מאך נישט קיין צעווילדעוועטע השתדלות, בחוץ תעמוד, השתדלות אבער נישט קיין צעווילדעוועטע. די מפרשים שטעלן זיך, פארוואס שטייט כי תצא, פארוואס שטייט נישט כי תלחם על אויביך? פארוואס שטייט נישט כי תלחם? מיט רבי חיים וויטאל אז די תורה זאגט דא א יסוד, דו ווילסט מצליח זיין מיט די מלחמה? טאמער דו וועסט וויסן אז דו טוסט גארנישט, דו מאכסט נאר תצא, דו גייסט ארויס, אויסער ארויסגיין טוסטו גארנישט, דעמאלטס זאגט די תורה נתנו ה' אלקיך בידך איז תאמר הצלחה. דו וועסט אריין עס זיך איינרעדן אז דו טוסט, איז לא עלינו, איז לא עלינו, איז דאן א, דאס איז א בראך. זאגט ער כי תצא, טייטשט דער רבי חיים וויטאל, איך וועל פארליינען אפשר דעם לשון זיינע. או ירמוז באומרו כי תצא, אין זו הודאה של השם יתברך, רק אזהרה וציווי אל היוצא למלחמה. כי בצאתו ווען ער גייט ארויס למלחמה יצטרך לשים בדעתו ובכוונתו כי להשם התשועה והוא הנותן לו כח לעשות חיל, דו טוסט גארנישט, אלץ טוט דער אייבישטער. ואם ככה אתה עושה כאשר תצא למלחמה, אז דו וועסט אזוי מאכן, פארוואס? שתחשוב, וועסט טראכטן, כי אין בידך זולת היציאה, נאר די יציאה מאכסטו, גייסט ארויס, לא המלחמה עצמה. אז ונתנו ה' אלוקיך בידך, דעמאלטס וועסטו האבן הצלחה. וזה לסיבת בטחונך בו כנזכר, ווייל דו ביסט בוטח אין אייבערשטן. דאס איז נישט נאר מלחמות, אין אלע ענינים. אז דו וועסט וויסן איך טו גארנישט, איך טו די השתדלות, כי תצא, זאגט די תורה צו ונתנו ה' אלוקיך, צו ביי פרנסה, צו ביי א שידוך, צו ביי וואס דו ביסט הערן געדענק, כי תצא. מאכסט גארנישט. אזוי די אזוי די תורה הקדושה ממשיך די וואך נאכאמאל, די תורה זאגט דארטן שפעטער כי תשה ברעך משאת מאומה, ווען דער מלווה ער פאדערט פונעם לווה געלט, שטייט אין תורה בחוץ תעמוד, נישט ער פאדערט די געלט, ער פאדערט א משכון, ער דארף ער גייט נעמען א משכון, וואס שטייט אין תורה הקדושה בחוץ תעמוד דארפסט בלייבן אינדרויסן, והאיש אשר תנושה בו יוצא לך את אבות החוצה, ער דארף דיר ארויסגעבן די משכון אינדרויסן. עס שטייט אז וואס איז די רמז דא? די תורה זאגט דו דארפסט גיין בעטן דאס איז מיין געלט, גייסט נעמען א משכון, ס'איז דאך מיין געלט ער צאלט נישט, זאג בארואיג זיך, שטיי אינדרויסן, די געלט וואס איז באשערט וועט אנקומען ביז אינדרויסן, בחוץ תעמוד, מאך נישט קיין השתדליות שונות ומשונות, קלאפן און נעמען און בחוץ תעמוד בלייב אינדרויסן, והאיש אשר נושא בו יוצא לך את אבות החוצה עס וועט אנקומען ביז אינדרויסן, כי תצא, מאך נישט שווער כי תצא, ס'איז דא אייבערשטער אויף די וועלט, עס זענען אלע ענינים, דאס איז אויף דעם, ס'איז אויף יענץ, אויף אלע ענינים. די תורה זאגט די תורה כי תצא זאלסט וויסן זאגט רבי חיים וויטאל דו מאכסט נאר די יציאה און דעמאלטס איז די ונתנו השם אלקיך בידך. אין אלע ענינים. ס'דא עפעס א ווארט, די גמרא זאגט אין ברכות דף ח', עולם אלע ווער קענען דאך די גמרא במערבא כנוסח ווי נישט איצה, אין ארץ ישראל ווען איינער האט חתונה געהאט אמרי ליה הכי, וואס האט מען אים געזאגט? מצא או מוצא, צו מצא אשה מצא טוב, צו מוצא אני ממהר ממות את האשה. די וועלט פרעגט איך פארשטיי נישט. א', מען קען וויסן, צומארגנס אין די חתונה קען מען וויסן צו מצא צו מוצא? מען קען שוין וויסן די מצב? אה? צומארגנס אין די חתונה קען נאר צו ביז נישט איצט פרעגט מען מצא או מוצא ווי קען מען און בכלל דאס איז די הייליגע גמרא דערציילט דיר דא אז מען האט אים געפרעגט צומארגנס אין די חתונה האסט שלום בית? ס'איז א שאלה דאס פרעגט מען? דאס שטייט אין די הייליגע גמרא און צו מצא צו מוצא? וואס שטייט דאס איז דאך די הייליגע גמרא דא. הייליגע גמרא, און בכלל מ'איז מדייק אז ס'שטייט ביים אראביק און דאס איז נישט איצה, זאגט די גמרא אמרי ליה הכי, ס'דארף שטיין שאלי ליה, וואס הייסט אמרי ליה? זאגט ער ניין, זאגט ער די גמרא זאגט נישט זיי האבן געפרעגט, נאר במערבא אין ארץ אלקינוסי ווי נישט איצה אמרי ליה, מ'האט אים געזאגט א הדרכה אין לעבן זאלסטו וויסן, טאמער וועסטו זיך ארום דרייען מיט מוצא אני, איך האב געמאכט איך האב געזוכט דעם שידוך איך האב עס געטראפן איך גיי בויען א שטוב און איך, זאלסטו וויסן איז מר מ, די אייבישטער לפיד, די מוצא אני איז מר מ מוות עשה איש. האט ער זיס מוצאי שעה, כ'מאך גארנישט, כ'מאך אביסל השתדלות אלץ פיר די אייבישטער, העסט ארויסנעמען דעם אני, דא העט זיין העט זיין מוצאי שעה מוצא טוב, מוצאי שעה מוצא טוב, פארשטייסט, ס'ווענדט זיך ווי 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 די ווי די האסט, אז די האסט וויסן אריינצולייגן ווי צו לייגן און ווי צו אריינצולייגן ווי צו ארויסצולייגן, ווי זאגט נאך דער רבי רבי גדלי' משה זוויהלער, פלעגט עס צו צו זאגן, זיי ברענגען עס צו מרגלא בפימא פון רבי גדלי' משה די ווארט, אז אם אין אני לי מי לי. איך שאני לעצמי מה אני. אם אין אני לי, טאמער דו נעמסט ארויס פון דעם אני, דו ווייסט איך טו גארנישט, איך טו די השתדלות, בורא עולם. איז דעמאלטס מי לי, אם אין אני לי, אויב דו נעמסט ארויס די אני איז מי, וואס טייטש מי? אויף מענטשן פרעגט מען ווער איז דאס, און ווער איז דאס, און ווער איז דאס. אויף בהמות פרעגט מען נישט ווער איז דאס, וויאזוי פרעגט מען אויף בהמות? וואס איז דאס? די אם אין אני לי, אז נעמסט ארויס דעם אני פון בילד ביסטו א מענטש, קען מען פרעגן אויף דיר מי לי, ווער איז דאס? כל איך שאני לעצמי, איך האב געמאכט מיט איך, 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 איז מה אני, איז א בהמה, פרעגט מען מה אני. אז מען נעמט ארויס דעם אני, אז מען נעמט ארויס דעם אני פון בילד, אין יעדע זאך, דאס און דאס, און אין אלע ענינים. האט מיר געזאגט עפעס א שר ראש כולל האט געהאט א כולל פון הונדערט אינגעלייט, און ס'איז געווען עפעס א א כולל וואס האט געארבעט, איז געווען א זמן משבר, פאר יארן צוריק, א משבר ביי די גבירים, מ'האט נישט געקענט האלטן, מ'האט נישט געקענט האלטן דעם כולל. איז אריינגעלאפן איינער פון די גדולי הדור, און האט אים, איינער פון גדולי הדור, און האט אים געפרעגט, ער איז נישט מיט אונז, און האט אים געפרעגט, האט ער געזאגט, ער קלערט צו פארמאכן דעם כולל, זאגט אים, חלילה וחס, נישט פארמאכן, פארקערט זאלסט ארייננעמען נאך צוואנציג אינגעלייט, און די זכות פון החזקת תורה וועט זיין, ער וועט האלטן. ער האט אריינגענומען נאך צוואנציג לייט, עס איז געווען טאקע עפעס, עס איז געווארן נדיבים, עס איז געווארן קביעים, נדיבים, עס האט זיך געמאכט, די אייבערשטער פירט די וועלט, און ממילא איז געווארן נדיבים און נדיבים און קביעים, האט אריינגענומען נאך אינגעלייט מיט נאך אינגעלייט מיט נאך אינגעלייט, האט געהאט 200 אינגעלייט, געהאט די 200 אינגעלייט, איז אריינגעלאפן צו זעלבן גדול האט ער געזאגט, און האט אים געפרעגט, איך האב 200 אינגעלייט, ארייננעמען נאך? חלילה וחס, די ערשטע 200 איז אויך בסיכון. ס'איז א סכנה אדער אפילו די ערשטע 200? איך פארשטיי נישט, איך בין געווען דעמאלטס אין הונדערט אינגעלייט און איך האב געהאלטן ביים פארמאכן די כולל ווייל איך האב נישט ווי צו באצאלן, זאגסטו מיר נעם אריין נאך צוואנציג און יעצט זאגסטו יעצט איך בין מסודר דא מיט נדיבים, יא יא דעמאלטס איז געקומען דא פאר א יאר און דו האסט געהאט דא האסט געטאפט א וואנט, איך האב געזען אז דו ווייסט אז נאר אייבערשטער, האב איך געוואוסט אז דעמאלטס קרוב ישועתך לבוא, קענסט ארייננעמען נאך אינגעלייט, היינט דו ביסט מסודר מיט נדיבים אלץ קלאפט, די ערשטע 200 איז אויך בסכנה. כצאצא למלחמה, דו נעמסט ארויס דעם אני, זאגט ער אים אין אני לי מי לי, אז דו וועסט ארויסנעמען דעם אני פון בילד, אז דו נעמסט ארויס דעם אני, דו וועסט וויסן נאר דער אייבערשטער, די אני לדודי, די אני געווערק לדודי, אני לדודי איז דאך נישטא נאר, און דעמאלטס, אוי וואס איז ווערט ודודי לי. דערציילט נאך דער מהר"ם שיק, איז דאך געווען דער חוסטער רב. דער גאון הקדוש מהר"ם שיק, ער איז געווען קראנק, זייער קראנק, סוף ימיו, איז די ייטב לב אים קומען באזוכן מבקר חולה זיין, די ייטב לב איז געווען סיגעטער רב, איז די ייטב לב איז אריין געקומען, האט ער אים געבעטן, סיגעטער רב זייט מתפלל פאר מיר, ער זאגט ער ליידט שטארק, און ער האט געזאגט פארן ייטב לב, סיגעטער רב, חז"ל זאגן פשפש ולא מצא אית ליה בביטול תורה, האט אים געזאגט אזוי אויף אונגעריש, ער ווייסט נישט קיין ביטול תורה, ער געדענקט נישט קיין ביטול תורה. מהר"ם שיק געזאגט ער געדענקט נישט קיין ביטול תורה. למעשה מען דערציילט איך האב זאל עוקב זיין למעשה ווען ער איז ארויסגעגאנגען די ייטב לב און די ייטב לב געפרעגט די גבאים דארטן איר האט געהערט וואס ער האט געזאגט זאגט זי אוודאי ער געדענקט נישט קיין ביטול תורה האט ער געזאגט איך בין נתפעל געווארן פון עפעס אנדערש ער האלט ביי לא מצא אז ס'איז שוין פשפש ולא מצא נו פשפש ולא מצא איז לביטול תורה שוין לא מצא שוין אני געדענק נישט קען מען זאגן אזא זאך אבער למעשה די ענין וואס מען רעדט יעצט די ייטב לב האט אים שפעטער געפרעגט. חוסטער רב, וואס פעלט דיך? אזוי האט ער אים געפרעגט, ער איז געווען, האט ער אים געזאגט, כח, איך האב נישט קיין טראפל כח, זאגט ער, איך קען דיך, ער זאגט, קיין טראפל כח האב איך נישט, לא עלינו. האט אים ייטב לב דעמאלטס געזאגט א ווארט, דאס שטייט שוין פאר דיטשובער רב, א מורא'דיגע ווארט, זאגט וקוה השם יחליפי כח, וואס טייטש יחליפי? האט ער אים געזאגט אז ס'איז דא א קנין סידור, וואס איז קנין סידור? אז דער קונה גיט פארן מקנה דעם סידור, דער מקנה הייבט אויף דעם סידור ער איז זוכה אין סידור, און אזוי דער קונה זוכה אין וואס ער דארף קונה זיין, יא? דער מקנה הייבט אויף דעם סידור און ער זאגט ער וקוה השם גיסט פארן אייבערשטן אמונה יחליפי כח גיט דיר דער אייבערשטער כח, קנין חליפי, זה קנין חליפי, מען גיט פארן רבונו של עולם אמונות אין אלע ענינים, אין כח, אין ישועות, אין שידוכים, אין פרנסות, אין אלסדינג, וקוה השם יחליפי כח. וקוה השם יחליפי כח. יא. ממילא איז מיט א גרויסן שמחה רבותי, מיט א גרויסן שמחה, שוין געמאכט א שאקל. מיט א גרויסן שמחה פשוט מקדים דעם זוהר הקדוש, און פארן דעם זוהר הקדוש איז א גרויסע שמחה. ובכתה, דער זוהר הקדוש זאגט ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. די וואכעדיגע סדרה זאגט דער זוהר הקדוש ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים דא ירחא דאלול, דאס איז חודש אלול, דביה סליק משה לטורא למבעי רחמין קמי קודשא בריך, אז דעמאלטס איז משה רבינו ארויפגעגאנגען ירח ימים, דאס איז געווען דביה סליק משה לטורא למבעי רחמין, בעט מען רחמים, שטייט רבי חיים וויטאל אין עץ הדעת שרייבט ער די לשון, ער זאגט אויף דעם זוהר הקדוש זאגט ער זאלסטו וויסן. ועיקר התשובה הזו להיות המקובלת תהיה בחודש אלול הנקרא ירח ימים הנוראים, דער חודש דאס הייסט ווערט אנגערופן ירח ימים הנוראים כי אז תפילתך נשמעת, צו וויסן אין דעם חודש תפילתך נשמעת, די תפילות דיינע ווערט אויסגעהערט, דאס איז חודש רחמים די מתנה, די מתנה די חודש אלול כי אז תפילתך נשמעת. ווי ווי מ'האט שוין געשמועסט פון ארי הקדוש, אלע ווייסן דעם ראשי תיבות אני לדודי ודודי לי, אבער וויאזוי שרייבט עס די ארי הקדוש, אני לדודי ודודי לי ראשי תיבות אלול, לרמוז כי בחודש אלול הקדוש ברוך הוא מתרצה עם ישראל ונעשה להם ונעשה דוד להם, ער ווערט א דוד, ער ווערט א דוד, דאס באווייזט אויפן אהבה, ונעשה דוד להם לקרבם בתשובה, והוא קרוב לקוראיו בחודש זה. קענסט היינט אריינכאפן וואו דו ווילסט.